Gol Pargoci. Gabi amang. Nung jongjok kami di Pogo ni alaman na marapang na marjualon. Si Gonggom ng Pangisinas, pangebasan ni anak, pangebasan ni Buru. Adonggo hata-bata na madok. Bahay makodang mula-mula, laspado mo tukod dak soba. Gabi amang. Mauli ate madiho amang Pargoci nga di uleho pangiduan namin. Gabi amang. Badamang majolo godang tuna tua-tua ni hutan na udah potok kami. Do turaja narok. Ate ma amang Pargoci nga dioloy ho pangiduan nami badamang magodang nga sa marliat tami lao masih ulupulupan dihami akan amardong at tubo ya
Ngewek ko namang kodak sobay. Bedang mo kodang yati. Las baduma. Tu kodang sobel marsoba mami. Tu natulang kami na posodot natulang kami. Ada masa dadi na julutake opui raja toga siregar partangi jalan utusan doi jalan bisuk doi maroha jalan bisuk doi maroha toludo anggona sidatake mamuka huta tuluat muara siregar ari tonang doi dogot kakana si matupang dogon kakana si matupang ayo padoy ang go anak nai anak niyo pui toga siregari silodomoran mai dogot silali siya pudan nama siyang diani naborkat donian nasidatake mga luluy tano na duminggan umbang ini sangat nasidatake tuluan akola si Piro tuluan akola si Piro toludo anggona sidatake mamuka huta tuluan muara siregar ari tonang doi dogot kakana si matupang dogot kakana si matupang ayo padoy ang ko anak nai anak niyo pui tugas siregari silodomoran mai dogot silali siyak pudan nama siyang diani naborhat donian nasidatake mga luluy tanon na duminggan umbang ini sangat nasidatake tuluan akola si Piro tuluan akola si Piro Gabi mertua masih baru pareme dia dulu darati ai tu si doro madra botoni mara babiar si tolu patisi Maseta jomblo sudena sangingina babana di patalako nalaho patuduhon holi na solot di tolonan nai mabiar doi yang gosi boru pareme adiriku iko jeado ape haroro di babia si telpang pangiro panguru piodo Diego boru pareme holi na di tolonan nai Las kabeina madongana mangalului ngolu-ngolu di harangani ala dugok pa di tahun na di bulan na dapat manang di harina na ikut tubuh secara puso-pusosian si bueo ni inana nama guruan saumot sak karatuan raja letung dogoarna babi hatido na mga jari sandroni na magodang pamatang si Burmagoda maanak kaholongan naritombak longololoy nagabesada raja natar barita jatrok ng pinoparnay boruni tulang nai Martin naparjala gabedo turunan ni si Raja Lotung akaon masasude iyan akonay imasi do si tumorang pandiangan naik gulani nang si matupang rap dot arito nang dot marga si regari napasiyagon may ang guburuna si mamora si hombingi turunan ni si Raja Lotung nasi asadai na rap dot beruna Lotung si asadai na napasiya boruna si mamora si hobi hamana mai saribu raja si boru paeme di mata emuna
Susia sadaina lotung napasia boruna lotung si mamora si obi turpino parda. Gabe mertua masih boru pareme Nelatu ulu darati Aitu si doro manda botoni bana Bebek si tolu patisi Maseta comdo surena sangigina Babana di patalako Nala hopa tuduhon Holi holi na solo titolo nanai Mabiar doi yang gosi boru pareme Adiriku iko ceado Ape haroro ni babian si telpang Magido panguru biodo Mani gordo di enet boru pareme Holina di toloran nai Las gabe ina madongana Mangalulu ingolu-ngolu di harangani Alay dungkot magkaon na di bulan na dapat manang di harina. Naik kutubus raposo pososian si bueo ni inana. Nama guruon semua sakartuan raja lutun bago warna. Badia tido na mengajari sakroni nama gurang pamatanda. Si pumagurang maanak kaholongan natobak longo-longoi. Nagabe sadar raja natar barita Jatrok ng pinoparnay Dumsak mai buru ni tulang nai Marpino parjala gabedo Turunan ni si raja lotu Nasi asadai narak dohot borunay Mose Burjudo kan Buru regardo Buru ninggulan ikan